Eymen. Sen hasta mı oldun? Hasta mı oldun sen? He? İyi mi öyle? He? Nefesin açılacak mı? He? Eymen burada. Tamam, oynayacaksın, dur. Eymen. Dur, havan bitsin sonra. Eymen. Heh, aferin sana. Sana aferin. Eymen Buğra. Ama havanı al. Eymen. Dur. Sen ne yapıyorsun? Kim seni kızdırıyor? O zaman üşütmeyeceksin sen de. Hasta olmayacaksın. Senin kızmaya hakkın yok şu an. Hayır. Bağırma. Heh. Akıllı ol. Eymen Buğra. Eymen Buğra. Heh, aferin sana bak. Öyle sabit dur, ilacın hepsini al. Tamam mı? Bak Eymen. Eymen Buğra. Bak buraya, bak. Bak. Eymen. Bak, maskeni de taktın. Aferin sana. Heh, maskeni de tak. Halası tut. Tut Eymen'i. Heh, aferin. Kulaklarını öyle yapma ama. Kulaklarını düzelt. Aferin Eymen'e. Heh, ilacın bitsin sonra oynarsın. Tamam mı? Eymen Buğra. Beni duyuyor musun? Eymen. Şşt, ne yapıyorsun sen? Kime gülüyorsun? Bak, Eren de gelsin yanında dursun. Eren sen de git. Eymen'in yanında dur. Eymen ilacını hepsini alabilsin. Sen de git yanında dur. Heh. Şimdi halası ver. Aferin. Eymen. Eymen az kaldı ama. Babacığım az kaldı. Eymen Buğra. Bak bana, bak. Bana bak. Heh, aferin bak. Tak öyle. Bak, Eren de sana bakıyor. Bak, Eren iyi. Eren'in bir şeysi yok. Sen hasta oldun sadece. O zaman üşütmeyeceksin. Bak buraya. Eymen. Sen